okondedwa masanano tikulandireniso nonse mu dzina la Yesu Kristu kuti ameni. Dzina la Mulungu wathu ndi lalikulu kwambiri, komanso Mulungu wathu ndi wabwino koposaposa. Tili mu msonkhano mmene tikumva mawu a Mulungu otikonzekeretsa ifeyo kuti tilowe mu ufumu wa Mulungu. Nkhani zija zakubwera kwa Yesu mmene zidaoneka ngati nthano masiku akale, tsopano zili kufupi, inde pa khomo. Zikanakhala cha mtengo wapatali munthu atasakasaka khomo limenelo la ufumu wa Mulungu ndi kulowapo. Okondedwa, mmene tikufika kumapeto a nthawi ya pansi pano, Mulungu wautsa atumiki ake, angelo ake, kumapeto a nthawi ino kutikonzekeretsa za tsiku limene langosala pang'ono kubwera, kuti mmenemo munthu akasowe powiringula. Sindikuganiza kuti kuli mchawa amene sanamve uthenga wabwino, kapena mulomwe amene sanamve uthenga wabwino, kapena mtumbuka, nkhondya, ngoni, mitundu yonse Mulungu ali kuisambira m'manja kuphatikizapo azungu. Okondedwa, bulutu ophunzira ndi aliyense wapamwamba, nthawi yakwana imene Mulungu akulalikira uthenga wake kumusambira m'manja munthuyo, kuti munthu akasowe chowiringula posachedwa pompa. Iye achita chotheka masiku osakusa ngati ano, mmene Mulungu ali kuusa myala kuti ikalankhule chinenero chimene wena adachikhalira. Nthawi yakwana tione kuti khomo lasala pang'ono, ndipo posachedwa tifika kwathu. Makosana munthu aliyense atenge moyo wake ndi kudziwa kuti posachedwa pompa lipenga lilira, tikapumula ku mavuto tikukumana nawowa. Tikafika kwathu posachedwa, izi zikhala nthano. Koma choopsa kwambiri ndi kuti inu amene munamva uthengawu mukaliphonye khomo limenelo. Ngati nkotheka tabwererani m'mbuyo ndi kuyang'ana ndi chidwi kuti moyo wa nthawi ya pansi pano ulibe kopita, ndipo ndi wakanthawi. Tilibenso china chochita koma kulowa mu ufumu wa Mulungu. Tiona kuti mtsiku ili mwakukonzekeretsa kwa Mulungu anatiutsira mngelo wina mtumiki amene posachedwa pompa anali kutumikira nkhani yokhuza pemphero, kunena kuti mkati mwa pemphero ndi mmawu wa Mulungu ndi mmene muli mphamvu imene imampanga munthu kukhala mkhristu weniweni. Izi okondedwa ndi zoona ndithu, ndipo ngati pali chipangizo chimene mu ufumu wa Satana salakalaka atayandikira, salakalaka atakhala pafupi, inde ngati pali mdani namba 1 mu ufumu wa mdierekezi, ndi munthu amene amapemphera koma mosakaniza ndi mawu. Chifukwa Mulungu adalankhula m'mawu, ndipo mmene tipemphera m'mawuwo amathirirana umboni. Pamenepo pamayaka moto waukulu kwambiri umene mdierekezi amachita nawo mantha. Amadziwa kuti palibe china chimene chichitike koma koposa kupita mu ufumu wa Mulungu. Tamverani masana wano makosana. Ine chifukwa cha phunziro limeneli limene tangosiyana nalo kumene lokhuzana mphamvu ya pemphero ndi mawu a Mulungu. Okondedwa, pano ndimafuna ndithirire umboni kunena kuti musamayese kuti mapemphero ndi chinthu wamba. Inu ndine amene kayima pano Mulungu ndidziwa bwino, ine mbiri zanga ndafotokoza kunena kuti munthu une ndikuchokera ku chipembedzo cha satanic worship, ndipo mmenemo sikuti ndidangopemphera pansi ayi, koma kufika ku malansi atali a chipembedzo cha Satana amene ndayima pano ndikuti mfotokozeko. Koma ndimafuna ndinene kuti kolingana ndi phunziro limene taphunzira panoli lokhuzana ndi pemphero,
ndimafuna ndikuoneseni chithunzithunzi cha mmene satana njerekezi amauonera mpingo wa kumapeto umene Bible likuti ondipembedza ine adzandipembedza ine mu mzimu ndi m'choonadi. Satana akamamva kupembedza Mulungu mu mzimu ndi m'choonadi amaona mawu aka Mulunguyo komanso pemphero limene limampanga munthu kusandulika ndi kukhala ofanana ndi Mulungu m'maonekedwe, kotero kuti Satana mwini wake weniweniyo amayamba kuchita naye mantha munthuyo. Okondedwa, Satana saopa dzina la chipembedzo ayi, saopanso dongosolo limene mpingo umatsata ayi, saopanso malanki akuchipembedzoko ayi, saopanso akalata amene zipembedzo zathu zingapereke ayi. Inu ndine tindi umboni okwanira chifukwa cha mawu amene tiwapeze pa buku la Efeso chapter number 6 verse yake ya number 12 amene mupeze mundiwerengere kuti ndipereke chithunzi chokwanira kuti kodi opemphera ndi ndani pamaso pa Mulungu, nanga ufumu wa mdierekezi umamuona motani, nanga ndi ndani amene akuyima ngati mkazi amene sadachite chigololo kumapeto mpingo wotsalira umene Yehova akulowesa mu ufumu wa Mulungu ndi uti? Kodi monga mwa mayina? Kodi monga mwa zikalata? Ayi okondedwa, amene apemphera mu mzimu ndi m'choonadi ndi amene tikuwayembekezera kulowa mu ufumu wa Mulungu posachedwa. Kodi inu ndinu ndani? Tawerengani. Ameni. Ndikhulupirira kuti inu ndine ngati tafika pa buku la Efeso chapter number 6 limatipasa chithunzithunzi cha mmene ufumu wa Mulungu ulili komanso za mmene ufumu wa Satana ulili. Paulo akunena kuti komatu kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi. Zimafuna mfotokoze kuti malinga ndi dongosolo la chipembedzo cha Satana akamachiona chalichi m'masiku amenewo, ngakhale inenso ndili konko tikamauona mpingo m'masiku amenewo timauona mpingo zigawo ziwiri basi. Chigawo choyamba cha mpingo ndi chimene chimapanga mpingo kuyima pa thupi. Thupi lili ndi kuthekera koyamba chalichi. Mchalichimo ndi kupachika malogo onse, zizindikiro zonse zimene zifunike kuchisonyeza kuti ichi chinchalichi, koma lili thupi. Thupilo lingayende nkumatchula Yesu, nkumalalikira ku dziko lonse lapansi, chimenecho anthu nkumachiona kuti ndi chalichi. Malo otero Satana akamaona amaona kuti pali mwayi waukulu wakuti akhoza kupita ndi kukasonkhanapo nkukakhalapo. Chifukwa chake Bible likuti pakuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi. Tamverani, yakwanatu nthawi mchiphunziso taphunzira chija kuti munthu amene poyamba thupi ndi mwazi zili nako kulakalaka kopembeza, koma kupembezako kwafika nthawi yakuti ngati munthu yasakaniza pemphero ndi mawu, automatic munthuyo amachoka mchipembezo cha thupi ndi mwazi ndi kukhala pa advanced level imene tsopano mdierekezi amayamba kuchita naye mantha munthuyo amene osankhikawo kuchoka ku mipingo yosiyanasiyana, ku mayiko osiyanasiyana, ku madera osiyanasiyana, atasankhika mpemphero ndi mmawu wa Mulungu nayenda mchiyero, ameneyo ndi amene amayamba kutchedwa mpingo wa Mulungu. Ndipo ngakhale Satana amayang'ana kuti chalichi ndi chiti, ndicho ndikuchionapocho. Kaya chikhala kuti chamata papakhoma kunena kuti ife
ntchito kachikhala kuti zichemerera motani zilibe ntchito. Sono okondedwa ndimafuna nnene kuti mmene Mulungu afunira ndi mmene taphunzirira mucha. Chonde okondedwa pamene tikupita mu ufumu wa Mulungu titenge mawu a Mulungu ndi pemphero kukhala zida zathu zenizeni, chifukwa ndi mawu amenewo mukayima amene ufumu wa Satana sumachitapo kanthu. Anthu amenewo sakamverani. Komano Satanayi amaona bwanji akamachiona chalichi choona ndi cholungamacho m'maso mwake. Tamverani okondedwa, iyeyi amaona mawu a Mulungu akutakataka pakati pamene akuyenda mu mzimu ndi choonadi, ndipo samamva bwino amafunisisa kuti chalichicho achigwetse achichotse pamalo pamene chinali chikhale pa mtetete popanda chifuniro cha Mulungu. Tamverani, inetu lero masana wanu ndimafuna ndifotokozere kunena kuti mmene ndidali ndisanatembenuke mtima mwandimva ndikufotokozera maumboni osiyanasiyana, koma lero ndakubwereserani umboni wina umene wofuna kumva mve, amene sakufuna asiye, komanso okhulupirira akhulupirire, wosakhulupirira asakhulupirire. Kodi okondedwa, inu ndine timamva kuti munthu akalowa chipembedzo cha Satana maudindo amakwera. Ndiye timamva za 33 degrees. Munamvapo nkhani imene zikumveka ere? Now ine ndili panone munthu akosa kukhala nane mafunso, chifukwa tsiku lina ndafotokozapo kuti udindo wanga nanenso ndakwera ndikukafika pa 33 degrees. Tamvera, munthu amakhala ndi mafunso chifukwa chonena kuti tili nchoko ngati. Amen. Kodi zikumveka ere? Ichi chimene ndakuyikirani panochi ndi kampasi. Zikumveka ere? Imene achipembedzo cha Satana anayigwiritsa ntchito ngati makwerero, ngati simbo yokwerera kuti akafike pamene pali Satana mwini wakeyo nkumacheza naye. Satanayo ndiye akafuna kukwera kuti akafike pamene pali Satana apo amagwiritsa ntchito chisimbo chimenechi. Ndiye pofuna kukwera mmenemu tili ndi njira ina imene amayitcha kuti Blue Lodge. Ndiye ali ndi njira ina ku Satanikiko imene amayitchanso kuti Yoko Light. Koma pano mundimvetse ndipo mukhale pepe pamaso pa Mulungu kuti tione kuti kodi Satana mdierekezi amachita bwanji ntchito zake pofuna kupasula makamaka mpingo wa nthawi ya kumapeto ngati mmene ulili inu ndi ine lerolo. Makosana ine kuti ndifike pa udindo wa 33 degrees ndinayenera kudusa nawo njira imodzi mwe njira zimenezi zimene zimampanga munthu kuti akafike pa digiri yeniyeni ya pamwambapo. Koma njira izi ku dziko lapansi zili ndi maziko amene Satana adayalira, amene munthu amakwerera. Ndimvere makosana, Satana mdierekezi amafunanso anthu amene azilankhula nawo, amene so amuone. Ngati mmene inu ndine timamvera mawu a Mulungu ndi kukhulupirira kuti amene adatumikira Mulungu anali ndi mwayi woona Mulungu kapena woona zisonyezo zakuti pamaloba pali ndi Mulungu kapena kulankhulana naye Mulunguyo. Kulakalaka komweko ndi kumene Satana amakhala nakonso. Ndiye mmene adayalira njira zake kuti munthu ukafike pa udindo umenewu adayala kuchokera ku maphunziro amene timaphunzira ku dziko lapansi. Amen.
imene timapikisana ndi njira imene Satana njerekezi anayiyala ngati foundation yoti azisankha azikwera munthu mwachisanso aphunzira chimamba kuti ali ndi certificate chakuti kumveka azikwera diploma chakuti omwemwe azikwera digiri chakuti omwemwe janakwera master digiri chakuti natilangofika pa digiri papa ndoti master chakuti ukubuka ya pension ndi chakuti nje mastepe ameniwa ukafika sopano pa stepe ina pamwambapa yakuti iweyo wapeza master degree. Kodi mkundimva? Sivuta chitani chitseko chimayamba kutsekuka kuma college amene sopano Satana njerekezi anayikako misampha yake yonena kuti anthuwo awasankhe kuchokera muzimenezo. Amen mpiko. Tandimvereni. Njira iyi ndingofuna ndipereka chisanzo pang'ono chabe kunena kuti mukamamva kuti munthu wafika 33, 32 degree. Njira zimene amasankhira nduna zimene zikakhale mu ufumu wa njerekezi amasankhaso kuchokera ku sukulu zomwe tikuphunzirazi. Inuyo munganaphunzira mungasemphane nazo koma anzanu sadasemphane nazo kotero kuti ena ayiwo adakodwa kuchokera ku maphunziro komweko leloni nduna za ufumu wa njerekezi. Anadutsa madigiri chakuti ndiye kumwambaku kusopano kumene sopano sukulu za chipembedzo cha Satana zimayamba kuunikira anthu amene aphunzirawo kodi awandani. Oho chapase ka scholarship kantundu wakuti kodi zikumveka ndiye kumeneko sopano malecture amene amapita kukaphunzisa munthu amayamba kukampasa chithunzi choyambirira chimene amakamphunzisa kwambiri ndi kuyamba kumuuza za space kumwamba. Zikumveka amamuuza kuti ku space kuku ndege ikoza kuyenda 20 years osafika. Ni matirilioni kilomita mwakuti kuti mukapeze ku galaxy chakuti. Pamenepa akuyesa kumchosa munthu ophunzirayo chithunzi cha malo amene amakhala munthu kuti kumwambaku kulibe malo okhala munthu. Nena sukulu tulupatumizana nanu kuthera kwake. Azikumveka kaya na zonsezo zimakhala ngati zikugwiritsidwa ntchito ngati makwerero okwerera kuti munthu akafike mwambamo ndiye sukulu zimene tikuphunzira ku dziko lapansi. Amen mpiko. Koma munthu akoza kukhala ndi funso kunena kuti nanga inu mukulankhula mudatiuza kuti mudalekeza standard 3 ndiye mufika bwanji kukakhala 33 degrees. Kodi zikumveka sotamvera mukamaphunzira njira yomwe ya sukulu amayamba kuyikamo m'maganizo mwanu sopano kanthu kena kamene kamatchedwa kuti satanic craft kapena kuti umisiri koma wacha wa Satana. Kamukulimva kaya? Now sumangophunzira nkukhala ndi zikalata zimene unakaphunzirirazo mopanda kukuyikako satanic craft ukafika pa malevo wakuti chipembedzo cha Satana chayamba kukumaka kuti ukhale membala wawo. Amayika moja satanic craft luso la Satana amene tu amayang'anira macollege ambiri ku dziko lapansi ndi ma Freemason kapena kuti gulu lalikulu lija la Illuminati. Kodi mukundimva eti? Sotamvera kuti iweyo ukwere ukafike hapo ndiye kuti mukuyenera kuyamba kukhala mwa iwe luso lamachitachita koma osagwirizana ndi Mulungu. Amen.
ndiye imeneyo imakhala ngati njira yoyamba imene munthu amakwerera kukafika ku 33 degrees ndi sukulu. Mukundimva? Koma pansipa apa palinso njira ina mbali ya uko imene imamuthandiza munthu kukwera kukafikanso apa, ndiye luso kapena kuti upangiri odzaza mutu ochokera kwa Satana, zimene ni njira za masenga. Kazikumveka kaya? Ndiye college imene ku America amaitcha kuti the class of the wise ones university. Kazikumveka kaya? Imene sopano anthu amene mulibe sukulu mumakhalanso ndi kuthekera kwakuti Satana amangokudzozani machitachita a zinthu za dziko lapansi ngati masenga. Imeneyi ndiye njira imene ineyo ndidakwerera kuti ndikafike pati pamenepo. Amen. Kodi mukundimva? Sotamvera. Njira yachitatu eni yakewo amaitcha kuti common goal, ndiye amatsegula pansi papa. Mwapaona apa ichi chakhwecha amachosa ndiye amangosiya ichi. Ndiye common goal apa mwa njira ina akanatha kungonena kuti common door, njira yolowera anthu wamba. Mwandimva? Ndiye common goal ndi imene sopano inu ndine timamva icho kuti Michael Jackson anali 33 degrees satanist. Kama kundimva? Njira iyi ndi imene munthu amangolowa chifukwa cha luso Ronaldinho. Malingana ndi imene amasewerera cha mpira. Luso anani mpingo. Chifukwa cha luso limene munthuyi ali nawo ndi umalowera apa imatchedwa kuti cha common goal. Kodi sikumveka? Nonsenu mumakhala kuti mukufuna muyandikire ku 32 degree akasankhepo mufika pa 33 imene ndi capacity yokwanira kumuona Satana maso ndi maso. Kodi sikumveka izi? Amen. Ndiye common goal ndi imene kumalowera ma president ya dziko lapansi. Kama kundimva kaya? Amen. Mukampeza kuti president kungojoina akamaza siya posafufuza usamva kuti 32 degree satanist. Adalowera kuti kodi adadusa yokolaiti, kodi adadusa blue lodge, iye anadusa common goal imene munthu amata kungodusa. Mwamvapo inu kuti ayi woimba patunda kungotulusa kanyimbo, nyimbo icha ndikuchuka wapita munthu pamwamba kwambiri muzamva kuti anajoina tucha Satani. Wajoina bwanji amalowera pacha pa common goal. Okondedwa, ndikufuna ndichenjeze chani kumpingo. Maluso amitundu amene Mulungu amapereka. Wakondedwa, luso lanu lili ndi chipangiso chokwanira kulemekeza nacho Mulungu, komatu Satana amayang'ana sobati pomwepo. Ndi chifukwa chake okondedwa, mubwerereka ye mbuyo pang'ono kukonda aluso osiyana dziko lapansi amene pazifukwa zokwanira pazifukwa zosakwanira amakhala kuti atchuka moposera Mulungu. Amen. Wotchuka kulowera pa common goal ndambiri. Kodi sikumveka? Anthu otchuka ambiri amadalowera pati pamene tidali ndi msonkhano wina umene umachitikira mdziko la Russia ku Moscow chaka chimenecho ndi Satani. Tamvera, msonkhano umenewo kudali makani opikisana za chimulisi. Kodi sikumveka? Achipembezo amene adasonkhana nawo ankanena kuti chimulisi sanapita kuja analowa mufumu mwamuzi wa chimulisi ananyimba nyimbo. Asatani kiti makakamira kuti chimulisi ndi wachaniso ndi watu wasi. Kodi sikumveka? Amen. Chifukwa chani mkati mwa mayimbidwe achimulisi popeza adapita nyengo yakuti zithunzi ndizosowa koma mverani. Chimulisi akamayimba amakonda kupanga
zala ziwirisi kuziphatikiza pasi apa chonchi nkumata ndikumayimba I cross the bridge mwakuti the bridge koma zala zakata kodi chinampesa ndi chani chimulisi kufupi ndi tauni ya kwawo kunali masatanisti amene amapita kukakhala ngati akudalitsika ndi nyimbo zimene chimulisi sakuta akuyimba. Okondedwa, si anthu onse amene angatisonkhanire ife a Seventh Day pofuna kuzamva maulosi ndi zilombo za m'Baibulo amene akufuna kulowa ufumu wa Mulungu. Ena ndi akazitape wafuna kudzangotenga mphamvu yanu. Baibulo likuti osazonda ufulu wathu. Ameni mpiko. Pang'ono ndi pang'ono sindidziwa lipenga likalira tikampeza ali kuti chimulisi. Koma mkangano tinasiyana mu meeting imeneyo achipembedzo ku dziko lapansi mabishop akunena kuti chimulisi analowa kucha masatanisti kuti chimulisi ali ku Gahena chifukwa anapita ndi saini yathu kuti zikumveka izi amayi abambo tadikira ndikuze ngakhale briefcase imene chimulisi amanyamula pamakhala cross ija tinaiona wavala mwana ija power behind the screen ija imaenda chonchi imene imatanthauza kuti we are controlling the world behind the screen. Ija tamuona nayo mwana anaibweretsa bambogondo posachedwa imene imalembedwa kuti master pomwambapo kodi zikumveka umaster umene uja ndi umene mukaupesa uku kumwambapo kuti munthu akalandire cha 33 degrees. Amen mpingo. So tamvera pali njira zosiyana zimene munthu amakwerera maudindo kuti akafike pa 33 degrees. Ndiye ine mukundiona panone ndidakwera kufika pa 33 degrees chifukwa cha zinthu zitatu. Ndiye msonkhano uno ndikufuna ndichedwe ndi chimodzicho chifukwa zina nnafotokoza kale. Amen. Tamvera munthu kuti ukwere ukafika kumeneko uyenera kuchita stade mokwanira zolembera zonse zimene Satana adalemba. Kuti mukundimva mpingo. Ndiye ine kupatula pa mabuku ndikakufotokozerani yake munthu mukundiona panoni ndidachita stade mokwanira buku limene anthu amoyo a dziko lapansi lino ngakhale ineyo ndili pano ndinganene motsimikiza kuti bukulo ndilolembedwa ndi mwini wake Satana limene limatchedwa kuti Grand Grimoire. Kuti mukundimva makosana. Amayi ndabambo ndikuuzeni tazipemphere kuti Ambuye atabwera posachedwa kuopa ine ndi uchedwa ndi maganizo likanalira lipenga ndikapume kwa Ambuye. Amen mpingo. Makosana munthu tukuwerenga buku la Grand Grimoire sichopheka. Muziwe kuti munthu uyo ndiye kuti anafikira kumiyezo ya kumwamba kwa mpisi. So tamvera ineyo chifukwa cha kuti Grand Grimoire ndawerengapo kwa maso Grand Grimoire original kunkwira mmanja siku limenero ndilimene ine sopano chipembedzo chonse cha Satana chidavomereza kuti mkulu uyu akufuna kulandira 33 degrees ya chipembedzo cha Satana. Chifukwa ukawerenga Grand Grimoire pambali pa Grand Grimoire pali Arabic Grimoire of Islamic religion. Amen. So mabuku awa ndi mabuku oopsa kwa mpiri kwa matamverani okondedwa. Buku la Grand Grimoire ndi buku limene silipezeka pena paliponse. Mfundo zake mbuku limene lila Grand Grimoire limanena kuti the book must be kept only in Satanic temple. Chelani kutu. Amen mpingo. Chingerezi mbuku la Grand Grimoire likuti buku hili liyenera kusungidwa mukachisiye kawa Satana. Kula ni makutu makosa ndi utenga. Amen. Grand Grimoire amapezeka ku Rome mu Vatican City
kodi mukundimva kumene muliko? Kotera kuti ngati mungapeze pansi pa dziko lapansi makachisi amene mawu a Satana, utenga wa Satana udalengezedwa, ndi mawu okhawo, buku lokhawo la Grand Grimoire, koma kumene limapezeka ndi ku Vatican, mu St. Peter's Square kapena ku St. Peter's Basilica. Kodi mukundimva? Nawu ine mukundiona pano ndidayenda ndi miyendo yanga ndikukalowa mu chipinda chimenechi. Kodi zidali bwa? Cherani ku tamverani mpingo. Pa dziko lapansi pano konse kumene mungakhale muyenera kudziwa kuti kuli kachisi wa mafano ku dziko lapansi, koma likulu lake ndi kachisi ovala chovala cha mwana wankhosa. Kachisi amene Satana amakhalako malingana ndi zolongosola za Grand Grimoire, akuti maonekedwe ake tamveka chovala cha mwana wankhosa. Page 64 ya Grand Grimoire ikunena mawamini. Sokamvera, munthu kuti ukafike mkatimo uyenera kuti poyamba wawerenga mabuku ndidafotokozacho. Kodi ndibwerezeso amene achaga inu munawamva. Ndikuti kwamalizira ukufunika kuti uwerenge buku limeneli, komanso mwayi wako waiwe okumana ndi Satana umakhala so kuti omwe. Amen. Ine napita ku Rome. Kodi mukundimva makosana? Remote code. So mulimbe mtima ukondedwe ndipo ndikupala pano ndi moto. Amen. Koma tilimbe mtima. Ku Bible likuti akataomba ngelo amene zizemba kuta zizaululika. Amen mpingo. Ndiye tili pano kulula cha tikanenera kuti tifalipenda lili laposachedwa tikupita kwati. Ndiye tikaulula ku tiululiretu pano poposachedwa tipita. Amen mpingo. Tamvera, inera ndapita ku Rome ndicho linga choti ndikapeze buku la Grand Grimoire limene ndakufotokozera ni kuti bukuli ndimene muli uthenga wa Satana mwini wake. Mmenemo mu buku limeneli ndimene inu ndine tiyenera tsopano kuliyang'ana koma ndi chidwi tipeza a COVID-19 mukuapeza lero, mupeza mpira mukuona lero, mupeza zibwanabwana za mapempheredwe mukusipeza pano. Okondedwa, mupezanso mmenemo zimene zinapangisa kuti anthu azikhala ndi ma-pattern player. Amen. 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 Okondedwa, buku ili ndilo sausa kwambiri. Koma ine ntafika, ndafika ndege bwino kukwera zokwera, kukafika na mpaka na mzinda wa Vatican. Adandilandira bwino makadino, ndikundilandira bwino anthu amene amayang'anira, ndikupereka zikalata zanga, ndiye ninapereka degree yanga kumeneko ya appear and disappear. Kuionesa pa ndakundiuza kuti kodi mungathe kukwanisa kupanga appear and disappear kuti tikhulupirira kuti kalata indi yanudi. Ndiye kuti ndaima andiyendesa mu korido, ndafika pa chipinda pamwamba alemba Secret Archive kapena kuti Vatican Secret Archive alemba pa chitseko. Ine ndikufunika ndilowa ndi Grand Grimoire alichani ali mkati kamuna kufuna kulowa. Mainga bambo ndikamani za Yesu simasewera amene ndi mamuna wantanda zoona adayenera adi kukesa mwazi kunakapulumuse ena aise ngati inu pang'ono kwa madafera ine ndikukaniza kuti anabwera chifukwa chanda chaine usatini. Okondedwa, ndikuti mmene ndimapita tsopano akundiuza kuti wonesa cha chizindikiro kaya choti appear and disappear tikuiona papai ndiyanda ndiyaiweyo.
ndakuyang'ana ndiyakuona kuti amatenga fotokope ya signature ya Albert Pike, Aleister Crowley, kuti mukundimva ndi Henry Cruz. Anyamata adamwalira kalekale kuti zikumveka koma mmakalata mwanu amatenga bezimene zizinkutani ndi kudinda kuti amene asayinira ndi ati, chifukwa amenewa ndi amene adatenga maonekedwe a Satana ku dziko lapansi. Kuti mukundimva ndakuyang'ana kupeza kuti ikukwanira kalata ndiyo sayinidwa bwino kuti zikumveka koma pansi pa kalata imeneyi pamasayinidwanso signature ya papa amene akulamulira mu nyengo imene iwe ukupita ndiye inalili patiso pansi pomwepo. Kuti mukundimva zikulumikisana bwanji kuti papa mkulu wa chipembedzo akapezeke pa makalata amene ali ndi certificate za anthu achikunja, za anthu a Satana. Okondedwa, madzulo ano mutchale khutu, tasala pang'ono kufika kwathu, palibe tibise pa. Amen mpingo. Kuti zikumveka ndikunena panosi ndiyakuti sanduka basi ine ndinayima mukundionera pano. Zikumveka ndi amene mundiyandikire bwinobwino ndimaoneka nchipyera apapa chinafufutika. Kuti zikumveka koma chimaoneka nthawi zina mukandiyandikira. Ndiye tsopano ndinadina pati pamene papa basi uwo ndasungunuka palibe kadi nanalepsa kugwira ndiye kuti sakundiwa basi kena kuchoa ndataniso ndaonekera akuti ayi utipase v ndiye v ndi satanic language. Akati utipase v ndiye kuti akutanthauza kuti usanduke chinyama. Kuti zikumveka ine basi ndagwira sopati pomwepa basi pa chimpala ngundu chikulukulu basi akuti pamenepo tata usakwana uthautani sopano kulowa. Ndi ananditsegulira mchipindachi samalola kulowa munthu mwamba chifukwa ndi kuphata kwenikweni. Ndiye mukafika pabaraza pa chipindacho mtero kulankhula kwake ndiye kuti mupeza kuti ndi library, koma kachipinda kobisa ndi kumene kumasungidwa mafupa amene amatinda a Petulo, ndi kumene kumasungidwa so Grand Grimoire. Ndiye kuli zifanizo zili kumeneko, ndi malo ochite samantha makosana na nsanu ndidowa pati pamenepo. Cholinga choti ndikwere ndikafike pacha 33 degrees ndikale ndi mwayi walankhulana ndi Satana. Ndiye nawo muchipinda chimenechi makosana nkhani yovuta. Ngati mukufuna kulowa mu secret archives ya ku Vatican, inuyo muyana kukhala bwenzi leni la Satana kapena waulamuliro waukulu wa history kuti mukufuna mukafufuze, koma mubwerera pa mabuku pa ku secret archives simutaniko simulowa. Ndiye nawo ndiri mbene mokondedwa zinthu zina zidayamba kuchitika. Panalibe chinthu chilichonse chimene maso anga adaona chimene chidali ndi chithunzi chabwino. Panalibe. Zopachika zithunzi zinali mmenemo ndi za zinyama zosiyanasiyana zimene zili m'Bible. Kodi zikumveka ndawa chiseko ndinachimva chokakate chatsekeka. Ndiye kuti ndili chikhalire mmenemu tsopano ndikutha kuona kuti kukhala ngati buku lija ndi ili lili apa. Ndiye tsopano kuti ndikavundukule bukuli ndiye kuti chandigwira china kuti ndiyende ndiukanika. Kenako ndikumva ma footsteps kwa
kusogolo kwa buku la Grand Grimoire kuna sabwera ngero wa maonekedwe akuda chikopa chitavala chikopa cheni cha njoka mpaka na kuzawa zake zonse. Nkhope ikuoneka mwachifaniso chokhala ngati ikhala ng'ona ndikukamwa bwinobwino chonchi koma chili ndi mapiko. Chizindikiro chakuti ameneyi ndiye ndaniyo. Mapazi amaoneka ofira chikuyaka ngati moto chikuoneka pamaso payi. Ndidakali chipenyere kumuyang'ana mkulu ameneyi. Pambali panabwera songero wina. Iyeyi akuzulula dzina akuti ine ndine Belial, second in command wakhala poteropo. Ndekuti tu buku la Grand Grimoire silinaperekedwe kwenda kwa ine. Kodi zikumveka izi? Ndidakali chikhalire ndekuti panabweranso china chita kuulukaso ngati chikugwa mmene amagwa ngelo ameneyi pansi kuzakhala ngati angelo atatu. Ndekuti pamutu panga panayamba kugwa madzi ngati ndili mushawa koma osaona kuti pansi pakunyowa koma madzi akuta kenako zinthu zikulu zikumveka kuti zikugwa mutu mwangamu pu. Ndidakali chipenyere nthawi yomweyo yokondedwa. Izi ndikunenazi simbiri sizolemba koma zimene ndidata. Kodi zikumveka makosane? Ndikuyang'anabe ndi chidwi ngelo uyo amene anafika pamenepa anabwera ndi dzina. Iye yakuti ine ndine Satana che. Mumvese mauya. Ndiye Satana che akunena kuti mwa njira ina ineyo ndine Mrs. Lucifer. Ameneyu ndi amene adadzayendesa mwambo onse komanso ndi ngelo amene adatsala ndine. Lucifer wapita, Belial wapita. Ndi maonekedwe ngati mkasi. Ndiyasopano mmene chimaonekera kunkhope maonekedwe onse amene mumapeza pa chivumbuluso chapter number 17 ndi amene mkasi yamatani nawo koma dzina amati Satana che. Kodi zikumveka? Ndamuona ameneyu maso akadayamba kuwalira pa buku la Grand Grimoire. Ndikuti mmaso mwanga sopano mukhala ngati kuti chipinda chija chayasidwa cha magesi. Ndiye ine ndayenda kukwawa adanyamula bukuli ndi mapiko ake. Koma mkazi ameneyu amaoneka kuti mkatikati mwa mapiko ndi mkatikati mwa thupi lache mukuoneka ngati kuti patali mwamera madireidi. Zisisi zomatalika. Ndi maonekedwe onyezimira atanyamula chikhondzanja mmene dzanja langa limatambasula kuti ndikagwire Grand Grimoire anandipasa chikho nati. Chikho ichi ndicho chimene ndidamwetsera mafumu onse akudziko lapansi. Nawe imwa ndipo ndinachilandira ndikuta ndikumwa. Ndamwa sopano mmaso mwanga mudayera ndinamuona Grand Grimoire sopano wayamba kutakataka. Buku okondedwa mapepa ndithu ngati mukwaoneramo koma lokha limakwanisa kumayenda lokha limatseguka pa machaputala amene adafuna kuti ineyo ndadziwe mutsiku limene. Kodi mukundimva makosana? Amayi abambo tamverani. Musaganize kuti zimene Bible lidalemba zolongosola za nthawi ya kumapeto ndi zinthu zimene zangolembedwa kuti zingokhala mbiri chabe. Ayi. Koma nayenso Satana mdierekezi ndi
ndizoonadi ali ndi maonekedwe ofanana ndamene inu ndine tikwatani tikwadziwa. makosana tamverani, linali tsiku lowawa lopweteka limeneli, chifukwa ine ndekha mthupi ndimamva kupweteka kukanga tili kuphwanya thupi, chifukwa Satana anali akuonekera kwa ine kwamaso kulankhulana ndine. pamenepo ndikuti ine tsopano chifukwa chakuti ndakhala ndi mwayi ogwira Grand Grimoire. Amen mpingo. ndinali nako kuthekera tsopano kokwera mopanda sukulu ya mtundu uliwonse ndikukafika pa 33 degrees. kazikumveka kaya wokondedwa tamverani. pamenepa mukafika 33 degrees njakuti mumakhala kuti inuyo ni maminista mboma landa la Satana. amainga bambo kunja kuno mukakuona musayesa kuti zinthu zili chimozimozi ngati mmene inuyo mukuganizira lero. ayi, Satana akuchita ntchito zake modabwisa kwambiri, ndipo cholinga chake ndikufuna kusocheresa dziko lonse lapansi. mzimayi ameneyi anandivundukulira buku la Grand Grimoire pamene ndidapeza mutu wakuti defeating the heaven player. amen mpingo. amen mpingo. tamverani, buku ili la Grand Grimoire posichemerera limasichemerera kuti Satana che ndiye mkazi wakwera pamwamba pa chirombo. ndi chifukwa chake Grand Grimoire amasungidwa ku Vatican mu secret archives. kazikumveka zimenezi, ndipo akunena kuti iyeyo kuchokera mu secret archive mothandizidwa ndi mphamvu zauthenga wa Satana zimene zimatchedwa kuti the Lady Dragon, the gospel of Satan, athandiza kufarisa uthenga wa Satana ku dziko lapansi koma maonekedwe ankazi monga mpingo. amen mpingo. chifukwa chake anthu ambiri akafukufuku amakaikira za Roman Catholic kuti chikoza kukhala china chake. amen. kulizikumveka edi koma okaika mukaike pang'ono, chifukwa ine siwokaika koma okaona ndicha ndi maso. mwini wake olemba Grand Grimoire Satana akuti buku langali lisungidwe ku Satanic Temple yekha njali makatani ku Vatican. titanena kuti Satanic Temple kolingana ndi Grand Grimoire tikulakwa. makosana ndikudziwa kuti simuvomera mukuopanga kupezeni mawu kuti angakukhape nawo, koma tiyena okondera ndifotokoze izi ndikunenazi ndi umboni wanga umene ndikufuna ndiyambe kufotokozera inuyo za zimene zikuchitika mdziko lapansi kuma chapter ena amene Grand Grimoire adafotokoza. amen mpingo. amen mpingo. lero mukamaona zochitika zambiri zili choncho chifukwa chake uthenga wa Satana umayenda pamodzi ndi ziwanda kukapanga uthengawo kukhala woona wa Satanawo umachitidwa empower ndi mademons. kodi zikumveka ndi chifukwa chake inuyo ndine Bible lathu pa buku la Efeso latiuza kuti pakuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndicha koma nawo majani maukulu. ndi akuti maukuluwa number 1 pali maukulu amwamba. kodi mukundimvesa? ndi kumene Lucifer aonekera kwa ine adakwera nkumapita pamodzi ndi vice wake Belial. kodi zikumveka? Satana che Bible likuti pamene ufumu wa Mulungu ulipo ku dziko
lapansi. Tamvera, kulimbana kwathu sitilimbana nawo thupitisha koma nawo maukulu achita choipa mzakumwamba ndi mdziko lacha njete nchioneni ku dziko lapansi limene inu ndine tikutanimo tukhalamo. Ndi mmene ziwandazi potengano uthenga umene Satana adanena mu Grand Grimoire ndiye tsopano taponda muzochitika zosiyana-siyana zimene Satanayo akukwanirisa, zimene Satana mwini wake adalankhula mdziko lapansi pomagwirisano ntchito anthu amoyo inu ndine. Kodi zikumveka izi? Samvera, buku limene la Grand Grimoire likunena kuti ngati tifuna kugonjetsa mapemphero akumwamba. Kodi zikumveka izi? Ngati tifuna kugonjetsa mapemphero akumwamba, choyamba tipange zinthu izi: tichotse mawu a Mulungu m'mitima yathu. Tsopano zimene ndikukuwuzanizi ndibwereze. Amen. Buku la Grand Grimoire musimu adalemba mawu oti the Red Dragon. Kutanthauza kwake eni yakewo ndikuti the gospel of Satana. Kodi mukundimva? Ndiye uwu ndikuyamba kukupasani panoyi ndi zolembedwa mu gospel ya Satana. Zikumveka? Pamutu wakuti defeating the heaven prayer. Amen mpingo. Kodi zikumveka? Ndiye kuti number 1 to defeat the heaven prayer, muyenera kuchotsa mawu a Mulungu mkati mwa anthu. Amen. Amen mpingo. Tamvera, ndi ntchito ya Satana motsotsedwa ndi Grand Grimoire potuma ziwanda zibwere ku dziko lapansi ngati nkhondo number 1 yolepheresa mpingo kulowa mu ufumu wa Mulungu, ndiye kulanda mawu. Tamvera, Satana amakhala lipoteropo mukamapemphera, he Ambuye, he Ambuye, he Ambuye. Kwa iyeyo sizingwedeza kweni koma mukangoyamba kuyika mavesi, kodi zikumveka? Amabwesa mastepe kutalika pang'ono, pepere mukupempheratu inu Ambuye makuti kolingana ndi Yohane chapter, mukangoti Yohane chapter wabwerera mbuye pang'ono mukamapemphera kupemphera. Now amadziwa kuti pemphero lachizolowezi lomangoti he Yesu, he Ambuye Yesu, he ndiye inu munakwera pantanda. Saziwandani kuti Yesu anakwera pantanda? Munafera pantanda, pemphero lokuthera munafera pantanda. Zakuti iyeyo amanino poti pantanda pamene ndakampereka ndineyo kwampachiro. Iwo ngandiuza ine zofera pantanda. Chimene mungamuuza Yesu zakufa pantanda, Satana zakufa pantanda ndicha chachilendo. Si iyeyo kumene pansi pa ufumu wa Roma umadatenga ndikwampachiro. Komweko kuli Grand Grimoire sikomweko kodi ndiye pali chachilendo. Now akuti kuti tichite defeat the heaven prayer tikwena kwalandecha hello asizolowezi kudziko lapansi amene anthu timapemphera mbopanda kuyikamo mavesi ngati tinaphunzirira mucha. Ina ndibwereni umboni wangawu kuti ndawa mu secret archives ndi kusekula Grand Grimoire mu chapter chake chakuti we have to defeat the heaven prayer. Kodi zikumveka? Pamenepo ndi pamene akutchula mfundo number 1 kuti tilandecha mawu mpemphero asapezeke. Zikumveka? Ndiye pa mfundo yakuti tilande mawu mpemphero talanda bwanji pemphero pa mawu a Mulungu amakhala pa munthu akamawerenga. Ndikufuna muimve tu technology. Mawu a munthu amakhala pa munthu akamawerenga. Ndi akuyenda anyamatawa kukapanga mgwirizano wawo akuti tipange chipangizo ku dziko lapansi
mumbado wa makono chimene chithandize kuchita defeat the heaven prayer pagawo wani yakuti talande mawu ndiye adapanga WhatsApp. Ndiye mumve kwa hii. Amen mpiko. Kodi WhatsApp nchimo? Ai. Ndabwino bwino. Koma chimo chitika ncha. Mugalo wa mkalasi ya sataniki akamajambula mafacilities osiana amela mapeseka pa phone. Akafika pachicha chitunzi cha WhatsApp. Nkatimo iwaza ndikwiri zile maiki. Nkatimo ama chambula muntu ai koma yo bwerera iyo nyamate utayimirira iwe tabwera taima hapa tazaime hapa iwe so tabwera tazaime hapa iwe so utaniso ubwereso uzaime hapa tabwirana ni manja mugirane manja chochi iwe so girana ni chochi mwandimva iwe uwerame kwa mbili ukalenga tukubisa na kutebulu mwandimva mwamuona ndamu wera misayu uyu ndi muntu uyu sandicha conversation ine ndakazanga kuchoni tikukambirana mwandimva koma pakati patupa communicator ndi uyu amene wamyatai sindikutani amene sitikumuona ndiye uyu ndi the spirit of demons. Kwani mukundimva ndi chiwanda cheni ichi chimene chili mkati mwa WhatsApp. Now uyu ndamene amakupangani kuti musatope for 6-7 hours muli pa conversation ndi nsanu. Ndi utiyo uyu walumikizisa utenga wanu ukamapita kwa nsanu sumayenda direct umayamba kufika kaye pa WhatsApp. Ndiye mawa kuti WhatsApp Kingerezi mugwaziwa ino bwanja mchani hapa kapena palichani hapa ndi unama sima mwema zikumveka amen. Now pitana nai pitani apa pali Bible kwani mukundimva ine mumboni wanga ndatsegula grandi kilimowa pa mutu wakuti tichita defeat heaven prayer. WhatsApp nja Bible ilipati apa ndia akaliwa na Bible ndia chiwanda chicha sobano chimati WhatsApp palichani hapa kwani zikumveka palichani hapa oho palimao wakonde na musamango mba kuti WhatsApp ndiziwanda zote zili very sensitive zimatabu kwela pa mwamba ngati pano ndikumayangana WhatsApp oho amaiwa akufuna kupemphera awayenga socha mau kwani zikumveka right basi unaenda kuti komweko chinga basi ndakuti zawendelera kale amai amenewa 4 koloko nthawi imene amapika cha msimba zikumveka basi ucha ndakuti zakayenda mu olive oil uchatima tira mcha ndiwo mwamuzi olive oil munaona mawa malembeda pambuyo pacha kuti Santa mukagule mungu odya kodi amalemba po mawo tichani Santa ndinda ndi Satana atwalipacha paseli. Now wapita chimena kufuna kupanga ndi kupanga defeat the heaven cha ndiye heaven player imapita ngati chingwe chopotana pemphero pamodzi ndi mawaja a Mulungu. Ndiye kuti tikapanga defeat tiyambire kuchakudya akhuta amayiyo mwandimva ndiye mafuta acha Santa amayamba kukasungunuka nthawi ndi WhatsApp timene WhatsApp akukasungunula mafuta kukasungunula thupi ikangokwana 8:30 malo motenga mau kuti alolecha muyamba nthawi yomweyo munthu uja kuyamba kuta kugona mwatopelatu masungunuka kodi pali kuwerenga somau mapeto wake mupemphera koma no verse
loikancha mpemphero. Mainda bambo tikukhala masiku amaliza amene Satana njerekezi alipa ntchito yaikulu kwambiri chifukwa akudziwa kuti mawu a Mulungu akamapezeka mpemphero lanu. Ameni pingo. Ndi pamene mawu a Mulungu amampanga munthuyo kukhala bwenzi lake. Ndiye tita Gilimowa ikuti mukachotse mawu mkati mubongo mwana Mulungu. Ndiye kuti cholinga choyamba cha Satana muuthenga wopeseka mu Grand Gilimowa umene amautcha kuti the gospel of Satan, pamfundo yakuti to defeat the heaven prayer, gawo loyambirira akutitira ndechani mawu. Talandabula njadayamba kuponyamo zoponyaponya. Kaleo kunali nyimbo zimene zinkamveka mmakodioni ndi mwina motero zimene zinkathandizira kumpanga munthu kuchoka pa chilako lako chowerenga mawu a Mulungu. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Koma mnyengo za mpingo wa kumapeto zimene Bible likuti amenewa adzauluka ngati chomba cha kodi zikumveka amene akulefuka adzatenganso cha mpingo wa kumapeto umene udzalefuka ndi kuyambanso kutenga mphamvu ngati mmene tatengeramo. Satana ndiyerekezi kolingana ndi Grand Gilimowa akuti pakhale mizimu imene izifunsa m'manyumba mwathu WhatsApp pali chani apa nje imakhala pacha pakati. Now ina ndikufuna Mungu ndivomera yapa kapena kundikana. Palibe mawu amene munthu satopa nsanga ngati pa WhatsApp. Munthu pa WhatsApp sata lero mudziwa kuti chimene sichikutopasa nicho ndikachanda kuuza ndikuti kama miyata pakati pacha pawiri ndi bridge ukwamakwira dzanja lako ukwamakwira socha dzanja lako. Kodi mukundimvesa ndeti mukamala mkhulu apa demoni alipomwepa akumvesera kaya mukumpempherera kaya mukutani kaya mukutumiza uthenga wokoma otani koma yama khali pati alipomwepa kupanga direct zimene mukulankhula ndi ziti zimene zithandize kukakunenezani kwa Satana kuti uyu ndi bwenzi langa laine malingana ndi njije waishi. Kodi zikumveka izi? Amainda bambo ina nimafuna ndikufotokozereni kunena kuti Satana atu wangochera uma ndi umo kuti inu ndine tisamalitse pofuna kuchita zinthu zathu tingatsale ulendo wa kumwamba. Grand Gilimowa ikunena kuti mukachotsa mawu a Mulungu muyikemo ma pattern player. Zikumveka mwaizi wa pattern player ichayoti ngakhale muli kusali kwa nyumba uko mukhoza kungomva kuti amene akupempherayo ndi wa Seventh Day chifukwa cha system imene timagwiritsa ntchito. Mwandimva pattern player ichayoti ono mukumayenda uko pano ndi pa Seventh Day koma iniyo mutanitenga nyamata oyimba keyboard waku Katolika musampase keyboard yanu ayimbe hapo iniyo mudziwa kuti nyamatayi amapemphera kucha malingana ndi mmene akutosera cha pattern. Komanso akamapemphera mudziwa kuti pattern iyi ndiye cha ya Chikatolika. Mwandimva mukapita ku Chisilamu mukapezanso kuti ali ndi pattern player yawo. Amene adayika ma pattern player ndi ndani? Ndi Satana kukhazikitsa kudziko lapansi kupyolera mu Grand Gilimowa. Zimene zine ndidazipeza mu buku la Grand Gilimowa limene limasungidwa ku Secret Archives ku Vatican. Kodi zikumveka? Ngati njira yoonongera mpingo okondedwa ndalipeza phunziro pano limene likuti phunzitsa ife kuti tikoma pamene tikupemphera tipemphere ndi mawu komanso ndi mzimu. Ameni mpingo. Tamverani ngozi ndiyakuti opemphera ambiri tinangoloweza mapemphero apakudya. Zikumveka kuyambira lero tichenjere ma advent kupereka pemphero
kwa ana ang'ono. Amen. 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 Undimve kumene ukundimva. Johnny pemphera. Ndiye mwana pachakudya atu pamenepo. Mwana, thank you God. We praise you. You bless our food in Jesus' name. Amen. Chiwanda pakuti mzakudyamu ndi mmene somasewera mpira wache. Kodi zikumveka izi? Musapemphere chakudyachi mwachibwana. Ngati mukufuna kuphunzitsa mwana kupemphera ma advent, mundimvesese. Mukamapemphera ndidafotokoza mberezeso pano. Kunja kuno kuli chiwanda chochedwa chuchu wa machuchu chimene chimachita ndi ana pasopu kumene uliko. Popemphera chabwino ngati ufawo umakhala mdengu amayipitani mukapemphererecha koma isakakhala 2 minutes. Kanthawi ndithu mukupemphereracha ndiye mukatero ukamabwera pa tebulo ngati mukufuna tebulo ikhale ground yophunzitsira mwana kupemphera ndiye mpaseni mwana apemphere. Kodi zikumveka koma chakudyacho iniyo mutachipempherera mokwanira chifukwa Grand Grimoire akunena kuti tiyenera kugonjesa mapemphero mu nthawi ya chakudya. Kazikumveka kaya? Amen. Ndiye mukamadya muzivenso kuti muchakudyamo Satana amatha kuseweramo kuti agonjetse mapemphero amene amafika kwa Mulungu. Popereka ulesi mukapemphera mokwanira pachakudya namba 1 mukandione kapena mukachione nokha mukaona kuti energy. Kodi mukundimva? Energy imabwera mthupi mwanu mukamakagwada kuti mukupemphera tsopano. Kodi mukundimva? Thupi lanu limakhala ndimakhala ndi mphamvu. Ndiunena tu mphamvu za chilengedwe. Mumadziwa kuti mphamvu za chilengedwe ndi chida choyamba chimene chimathandizira kuti pemphero iweyo ukhalise mapemphero. Mukudziwa? Namba 2 pamene mzimu woyera tsopano amabwera kudzalowa muthupi limene lili ndi mphamvulo. Kodi zikumveka? Now, pofuna kupanga defeat mapemphero anu kusatanikiko amayang'ananso mmene mukupempherera pachakudya. Koma mfundo ndikukuwuzanizi ndi zimene Grand Grimoire idalemba ngati gospel of Satan. Ladies zako kamukundimva? Amen. Ine ndilekeze pa mfundo namba 3 imene ni mu Grand Grimoire pa nkhani yokhuzana kuchita defeat heaven prayer imene yamayitcha kuti mind affected. Nkhani yosausa kamukundimva kaya? Imene ni nkhani yosausa kwambiri. Mind affected. Satana njerekezi amatumiza ziwanda zache kukawa maubongo abantu opemphera kuti akachiti affect mind ya muntu. Kodi mukundimva? Chifukwa chake Bible likuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndicha koma nawo maukulu. Ndiye mamunicipality anjerekezi amabwera kusachita attack mind yanu mu nthawi yopemphera. Amen. Now, mind yanu ikachitidwa affect pamakhala povuta kuti mukumbukire verse mukamapemphera chifukwa you are mind affected. Kodi zikumveka izi? Munthu akakhala mind affected mukosa kuwerenga Bible 17 hours ndikumaliza kungota 10 minutes kukufunsani verse simulankhula chilichonse komanso mutachita soka muyamba kutukana chifukwa muli mind affected. Kodi zikumveka? So chida chimenecho gawo limeneli la mind affected njerekezi akuligwirisa ntchito ngati chimodzi mwa zipangizo za uthenga wa Satana. Ndiye kuti munthu akakhale mind affected tinta. Kodi zikumveka?
tinta ndi pamene mumaona sopano dziko lapansi likuchoka ku sistimu yodalira zinthu zimene iniyo mumapanga nokha ndi kukuyikani mu moyo wapamwamba umene dziko lapansi lero tikutanimo tikuyendamo. Moyo wapamwamba ndiye chipangiso choyamba chimene chimabweretsa matenda a mind cha affected. Kazikumveka? So nkhani imeneyi ndikunena za imanzanga amene muli mtauni. Ngati pali kusokonezeka kwakuti tikulephera kuwerenga ngakhale mawacha a Mulungu, ndi chifukwa cha moyo umene dziko lapansi lidatiphunzitsa wapamwamba, moyo wa mtauni wakudya zinthu zapamwamba. Maganizo nthawi zonse amakhala kuti mawa ndiye lita, mapeto ake umalephera kuwerenga cha mawa Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amaita mambo tamvera. Satana njerekezi sali chete ku dziko lapansi, koma akuyesesa ngati nkotheka kuti akasokoneze dziko lapansi mwa njira iyi kapena ina. Ameni mpingo. Kodi zikumveka izi? So akakupangani mind affect, ndiye kuti 1 pempherolo simupemphera nthawi yaitali. Number 2, mawu a Mulungu mutu mwanu simuwakumbukira. Kodi zikumveka eti? So mverani. Mumve ichi mpingo, ku dziko lonse lapansi mafaundala amatauni ndi ziphona. Mukamawerenga Bible ukunimva ziphona ndiye ini achacha atauni. Paliponse pamene mumakapeza tauni amene anaitumba tauni amene adachita discover tauni yo zimakhala cha ziphona. Mwa njira ina mwili tauni ndi Satana. Kodi mukundimva? Ndi chifukwa chake chipembedzo cha Satana ndi cha mphamvu mtauni, komanso ndi chifukwa chake mtauni kupemphera munthu kumakhala kokakamiza mtauni. Kodi ine ndikumveka? Amayi ndi abambo ndimanena kuti amene mwapanga chisankho choisiya kaye tauni simudalakwe, chifukwa mmene muli padera ngati pano pang'ono zimakuthandizira kuchepesa mind cha affected. Amen mpingo. Amen. Mmene solembera Saulosi zinkanena za cancelism. Kodi zikumveka? Anaona chipangizo chimene Satana atachigwiritsa ntchito m'matauni ndiye mind cha affected. Amen mpingo. Chifukwa cha ichi tidziwe kuti pamene tikumpembeza Mulungu, Mulunguyi adakonseratu njira imene mpingo udzaduse. Komatu Satana ntchito yake ndi kusokoneza kuti maubongo anu asagwire ntchito. Uthenga ndi kukuchenjeza nawo ngati umboniwu ndiwopezeka mu Grand Grimoire. Kodi zikumveka eti? Buku limeneli lili ku St. Peter's Square. Kodi zikumveka izi? Kapena St. Peter's Beliski. Mukamalo kacha koopsa kamene kamatchedwa kuti Secret Archive. Kodi zikumveka eti? Mmene ine ndidalowamo kuti ndikawerenge Grand Grimoire. Ngati kuti ndikakagwira Grand Grimoire ndikuwerenga, ndiye kuti ndikwera kufika pa 33 cha degree. Pamenepo ndi mwayi oonana ndi Satana kapena kulankhulana ndi Satana. Ndipo ndi chipinda chimenechi chimene mkulu ameneyi adandionekera siku limenelo, nayamba kundifotokozera zimene zikuyenera kuchitika. Koma mawu opsa amene sindimayiwala nawo kudamveka mawu akuti duladero ikutanthauza kuti you are opening the book on your own risk. Kodi zikumveka simene? Amen. Amen. Mukutsekula buku kwa mapariski yanda ya iwe. Machapta omwewa ndamene ndinkakawapesa pamene panalinso mutu wakuti
the hidden secret of disease. Mugirandi kilimo wanu mmene mukufotokozera zammene nthenda zopanga anthu zizasokonezere dziko lapansi. Achenjeza kuti mukamalowa mulabu kuti mukufuna mukapange virus ya corona, kaya ndi virus ya chakuti chimfine yopanga mascientist. Kwali zikumveka Girandi kilimo waikuti komatu mukamaitana ziwanda zimenezi kuti zipereke nthenda ngati mmene wayendera covid, mukamatsegula mukutsekula pa your own risk. Chifukwa ziwanda zimenezi zilinecha maso mwesiona inu mmene zidayambira kutoka ku Wuhan. Zayenda bwa zili ni maso zidayambira okhaokha mascientisti amasakaniza ka chirombo ka covid okhaokha kwa pulula mmene zimabwera kuno ziline maso. You are opening mukutsekulira ziwandazi koma pariski yacha yanu ali kwa kusawu lilipo dziko liyerekedwe kuti silina kumane ndi imfa yachisawawa. Makosana timanena kuti mkati mwa tsiku la lero ndi mawa tiphunzire zimene Girandi kilimowa ikuchita ku dziko lapansi mmene idalembera ndi mauthenga amene tsopano ayamba kutulukira panja. Ndipo inu ndine tsopano tili mnyengo yake. Kazikumveka kaya? Koma lero ndi chenjezo limodzi lokha basi loti mpingo kuta udziwe. Na nzanu unendi kuchoka ku sataniki kumene kwa malingana ndi udindo umene tinali nawo amatiphunzitsa ndi kutipatsa manambala otsegulira ma website andiyerekezi. Kama kundimva kaya? Amen. Ndiye kuli website ina imene imachedwa kuti LCD. Kazikumveka kaya? Ndiye imeneyi yochedwa LCD ndi website imene ngati mukutsekula mukuyenera kuti inuyo munadinda ndi chala chanu kuli fingerprint yako mu organization ya chitembezo cha satanikiyo. Kazikumveka kaya? Ndiyo mumatsegula nditakuntola phone ngati iliyonse ili apayi ndikulembapo cha LCD. Kazikumveka kaya? Komatu LCD wakoyo sikuti angopita iwe udali member. Ndiye mmenemo sikumveka kodi ndimatsegula zana kuti ndipita kukacheza ndi mpingo wa Mulungu nditamvako zimene satana wakonza. Kodi sikumveka? Ndiye ndinene pa mkulu wina anali woyang'anira ku Britain ku ndi adatsika anabwera amatitone Blair. Munamuona? Pobwera mkulu ananyamulako thumba la ndalama pafupi $46 million. Kadi sikumveka? Ndalama iyi ntchito imene akuti igwire malingana tundi chakuti ya website ya satanayo zimene alemba pamenepo akuti ndalamazo zipite ku mafumu 2 million aliyense malayi kwacha. Kodi mukundimva? Mfumu iliyonse kaya muno mfumu mulipo zikupezani ndalamazo mulandira. Ntchito yake ndiye kuti inuyo pamudzi wanuwo mupange register aliyense amene sadatemeretse katemera wa COVID-19. Chisoni chinandigwira kuti nkhani ndivuta ngakale ndikupita ku country koma chikuoneka kuti chikundilondola kuti chikundilondola komweko chifukwa kumene ndikukhala kuno ndi m'manja mwa mfumu imene ilandire nawo soja ndalama. Okondedwa tamverani chivumbuluso chapter number 6 tamverani akuti ndipo nditatsegula pansi pa guwa la nsembe ndidapeza mizimu ya iwo amene anaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu. Mizimu yo imati kufikira liti mfumu yoona ndi yolungama
musasiya kubwezera chilango cha iwo amene adatidula makosi chifukwa cha umboni ndi dzina la Yesu. Ndipo Yesu anati poiyankha mizimu kuguwa lansembe adati, bapumulani kanthawi kufikira akapolo ansanu. Ndiganiza kuti akunena Gondwe. Mudikira akapolo ansanu. Ndikuganiza kuti akunena Chakhumbira. Dikirani akapolo ansanu. Ndiganiza kuti akunena ine twai. Amene ataphedwa chifukwa cha ndiye chayala kale network. Mafumu mumpange register. Kaya ali kuseli kwa tengo. Bola ali mutsi mwanu mumpange cha register. Amene onda amene azisa asilikali pambuyo waya wachitie abisala kumpanga. Amayi ndabambo tamperani. Pamene tasala pang'ono kulowa mufumu wa Mulungu. Tichikonzekere chisauso chikubwera posachedwa. Kaya uli kuchire kaya uli mtauni. Chisauso chikuta chikubwera kwa na Mulungu. Choncho kulowa mufumu wa Mulungu. Sizamya ngati kusi kwa ironi. Pakufunika kuvala silimbe. Tayandikira khoma losausa. Ndani akwaza kudusa pamenepa. Okondera Chikristu si chinthu chophweka. Sichophweka. Tayandikira pa khoma posachedwa. Limene aliyense akuyenda kulipira mtengo wa Chikristu chache. Wamwayi amene angofa imfa nkumapita. Koma ena aife tikumana nacho chisausocho. Chifukwa posachedwa network ya njerekezi. Yayala paliponse. Kodi mukundimva mokosana? Yayala cha paliponse. Imene ndimene amaitcha kuti the tower of Satanic. Imene ikugwiritsidwa ntchito lero tsopano kuti mafumu awasonkhanitse pacha pamodzi achite register. Ndiye kuti inenso andilemba ku Zambia kwanga ndi ukhalako. Andilemba ku nkhalango zomwezo. Chifukwa ndili m'manja mwa mfumu. Siku lina adzandiyendera. Kodi mundabaya? Kodi zikumveka izi? Chifukwa chake tikonzeke pamene tikulowa mufumu wa Mulungu. Sitikuyenda kunyengererana okondedwa, koma tiuzane cha chilungamo. Uthenga ukulalikidwa lero ndizochitika zimene sikuchitika lerozi, ndi zimene Grand Gilmore adalosera. Ndipo atuma anthu oti zimenezo asipange kukhala zenizeni pa ground. Amayi abambo, Satana ali ndi uthenga wake ukupezeka m'buku la Grand Gilmore. Kodi zikumveka? Ndi chifukwa chake matsowa ine ndimati mfunse kuti kodi pakati pathu alipo amene akuchiona Chikhristu kukhala chofewa? Sichili chofewa. Tentivale zilimbe. Mchani chitithandize munthuyo akhale mpemphero losakaniza ndi mawu. Koma ngati zinthu zimene zipalibe zachoka chifukwa chake, iye akugwira ntchito yolanda cha mawu. Kodi mukundimva? Iye Satana akugwira ntchito yokhazikisa pattern player. Kodi zikumveka? Tentichokeni ku pattern player tifike ku pemphero leni limene lingalumikizane ndi Mulungu. Kodi zikumveka? Amayi ndi abambo, ngati tikumapemphera koma mwawampa nthawi yakwana tipempherezeni. Chifukwa Satana wayala maziko kuti mkati mwathu mukhale pattern player amene tikoza kumangopemphera monga mwa system. Kodi zikumveka? Pattern player mukuiziwa makosana tonse tentigwadi. Mukundimva timapanga muno basi tonse guru. Mahule zamowa zidakwa zimene zangobwera kuti nanga ndidzitani kuli meetup zili muti momwemu nasonso sikutani nawo zugwada nawo. Pattern player wakondedwa uli chigwadire choncho pa pattern player yakoyo. Pakalira lipenga apa likangolira apa ukusawa tizakusiya uli choya. Chifukwa iweyo ndinda uli gulu la Efeso chapter number 12 number 6 verse number 12. Pakuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndicha ndiye limene lagwadawo ndi thupi ndicha mwazi mzimu mkatimu mucha mulibe. Ndiye wagwada munomo zithandiza kanthu uli pa pattern player.
Kodi sikumveka isi? Tachokani pamenepo, pamene mukweza kumayamba kugwada kuchokera pansi paja pamtima. Kodi sikumveka isi? Amainda mamotamverani kukadakhala kuti kugwada kuma mpanga munthu kulowa mufumu wa Mulungu ndiye tikadagwada isi. Ine nkadalowa kumwamba chifundo kuchokera ku Chisilamu chipembedzo chogwada. Kodi mukundimva? Ine ndikunama ngati tamverani ngati kugwada kuli kothandiza ndiye kuti maloya onse department yonse ya judiciary ikupita kumwamba chifukwa iwo ndi oshipsa. Iniyo mungatuluke mkhoti osawambira mukamakamvera milandu ndikunena kuti iniyo mutuluke mumalemba mwatanika mkumba vita bwino. Kodi ndikunamani mukawerenge loja munyu ex-satanist akuti chani za makhoti amati chani za kuuloya amati chani akakufotokozerani kuti ndi chani chimayima kumeneko. Makosana ali kumvindikuzeni mmalibrary akuluakulu mmene mumapezeka mabuku alo mabuku aja okha kulowa mlibrary zina mukapeza kuti mabuku aja okha akuombana. Kodi mwesendeza masewera mukuganiza kuti department manager ndiyawamba? Kodi pali mawu amene munthu amasowa mtendere ngati pakhoti? Iniyo kungolowa you can feel wekha kuti pamene ndabwera pano pamalo pena mizimu ya anthu imakhala mukamve moto umene umakhala mkati mwa anthu omangidwa oyembekezera milandu pakhoti okondera simasewerayo. Mukhoza kudziwa kuti chinthu china chake chikupanga operate pakati pathu. Amen. Ndi chifukwa chake Bible likuti mutakhala ndine mpaka cha chimaliziro cha nthawi yapansi pano ndipo iyeyo sadzatisiya. Amainda mambo umboni wanga pano ndimafuna nene kuti ndinakwera bwanji kukafika ku 33 degree. Okondedwa ndi tsiku limene ndawerenga buku la Grand Grimoire limene Satana adawusiramo chani mpweya. Koma pomaliza pa umboni wanga tadikira ndikuze ni chinthu chino. Mabuku onse amene adalembedwa ku dziko lapansi palibe buku la mphamvu ngati cha Bible. Awawa ndi mawu a Mulungu amene anapanga defeat Grand Grimoire amene anali mu ubongo mwanga. Kodi sikumveka? Sinapezepo mawu amtengo wapatali mu Grand Grimoire ngati buku ili. Nditachita study Grand Grimoire ndinapangaso study Arabic Grimoire. Kodi sikumveka hizi? Na yonso Arabic Grimoire ndiye mtanga umene wanyamula masharia lo onse kubwera nawo pano. Tamvera Grand Grimoire pansipa ndiye kuti mupesa kuti ndi Vatican. Arabic Grimoire ndi Mecca. Kodi sikumveka Now Yobo chapter number 42 akulankhula mawu mkatikati mwa mizeramu akuti ndani amene adzadusa kunsi kwa mizera yache iwiri ya chirombocho. Kodi sikumveka ngonayo ndani amene adzadusa kunsi kwa mizera yache iwiri. Tentifundukule ni Yobo chapter 42. Amen. Ndimalize ndi mawu amene. Tiambe kuwerenga verse number 9. Akuti ndaniyo anayamba kundipa saine kuti nimthokoze. Verse number 12. Sindidzakhala chete osatchula ziwalo zake zang'ono ndi mbiri yake ya mphamvu ndi makonzedwe ache okoma. Ndani verse number 13 ndimene maifuna. Ndani adzatsenda chovala chache chakunja adzalowa ndani ku mizera yache iwiri ya mano ache. Now mukamawerenga Satanic Bible yolembedwa ndi Anthony Revera chapter number 18 verse 40 imanena kuti
mizera yache iwiri ikalipe. Imirira Ishmaeli, ndikunena tu Satanic Bible, imirira Isaki. Pamene anthu awiri amenewa ndi amene akupaseni Vatican ndicha ndi Meka. Kasi kumveka kaya? Chifukwa ku Ishmaeli mupeza aluya mpaka kumeka. Pamene kwa Isaki mupeza mpaka mupeza cha muzipeza ku Israeli pang'ono ndi pang'ono muzisuntha mpaka mukapeza Vatican. Tamverani makosana. Nimafuna ndinene kuti Bible kuti ndani amene azadusa kumisera yache cha iwiri yakukamwa kwachani kwang'ona. Pano tupakufunika amuna amene akayasamule ndi kuyamba kuyenda kumisera iwiri masiku amalizano mopanda cha mantha. Ndiye Yobu akuti sindizakhala chete osatchula ziwalo zake. Na nenso ndikulengeza ku dziko pamene ndatuluka Satani sindizakhala chete osatchula ziwalo zake zang'onazo. Ndili pano mpaka tsiku la imfa kutchula chimodzi. Leo nanyamula chiwalo chochedwa Grand Grimoire. Musonkhano uno nditulukira Grand Grimoire imweyo kumfotokozera machapter ake chifukwa sindizakhala chete osatchula cha ziwalo zake zang'ono. Okondedwa tandizitchule. Kodi tikapanda kuwauza wanthu kuti mmabisiketi musopa muli Parabins muchakuti muli Heg 293 kodi tikadaphandiza anthu makosana. Sindizakhala chete osadusa kumisera yache iwiri yang'onayo. Ndili pano makampani kundiyitana, makampani kundiyimbira foni dzanali udzamala nkhulira bwana anandiyitana kuti ndipite chakuti pondani kayamati akuti ndimamvera maaudio ndiyeti ndizokamba nanu. Akamba nane chani ku State House mchana akandifunsa. Ndili pano kutchula ziwalo zake zacha zang'ona ndikudusa kumisera yache iwiri. Okondedwa kuli Grand Grimoire ndiye kulicha Arabic Grimoire imene ikusonkhanisa kuti ikapange mkati wa chigololo kumene ndi chilombo chimene anthu tonse tikuchiona, china chikutuluka pansi china chikutuluka nyanja. Ndipo tonse tikudziwa kuti tsopano UN mothandizira ndi onsewa ndiye supikala wache amene akulankhulira pano zosayina zikuchitika zili mkati. Tamverani okondedwa. LD yemweyo akulankhula kuti LCD website yake poitsegula ikufotokozera motsimikizira zakusayinira kwa climate change posachedwa ndipo itanidi isayinidwa. Yemweyo LCD ukayigugula ikufotokozera bwino zamene ikhalire certificate ndicho linga chake mchani ku dziko lapansi. Kodi ine ndikhale chete osatchula ziwalo zake zang'ona kayiuseni ng'ona? Tili pano kupalasa nkhani ziti zimene. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Pamene Yesu asala pang'ono kubwera kodi inu mukumva bwa? Ndiganisa kuti tikanabwera kwenda kwa Mulungu. Ngati Mulungu anapulumutsa ine kupyolera m'buku ili Bible ndiye kuti Mulungu wathu ndi wamphamvu komanso ndi wamkulu kwambiri. Uchedweranji mbale wanga amene uli kutali? Uchedweranji amene ukungomvera nkumangosangalasidwa kuti akuulula zinsinsi za ku Satani? Utatha kumva kodi ukapezeka pamene lipenga likulira? Mutatha kumva kodi mukalowa mu ufumu wa Mulungu? Konzani mitima yanu tiyeni kwa Ambuye tonse tilowe pa khomo la kumwamba. Koma chimene ndikulengeza pano nchakuti Satana mdierekezi tili pano kumwika poyera. Amen. Ndipo palibe pulani imene ati apange ngati ine pulani yondayidziwa imene tikhale chete ndipo Mulungu sasiya kanthu osatiwululira. Koma mutu wa phunziro langa lilero kweni nimafuna ndikuwuzeni mmene ndinakwerera kukafika kucha 33 degrees kuti zidafika pachimake pomalankhula ndi Satana pamene ndidafika pokagwira Grand Grimoire mmene Satana adalankhulamo uthenga wake. Amen. Kodi inu ndile musachoke pa uthenga wabwino wa Yesu Kristu. Uthengawu ndi umene ukuthandizeni kuti inu ndine tipite kutsogolo. Amen mpingo. Amen mpingo.
pamene tikukumananso tsiku lina msonkhano wina muthenga wina tidzapitirira kutsegula Grand Grimoire pa mfundo zake zabwino zotionetsa kuti kodi tawa yaima bwanji ya mdierekezi kapena kuti antena ya Satana wayika bwa. Kodi zikumveka zimene? Satana tawa yake wayika bwa, mmene akugwetsera zipembedzo wayika bwa. Kodi zikumveka eti? Ndiye pano okondedwa inu ndine tiyenera kudziwa kuti munthu kuti akwere akafike 33 degree ali ndi njira ziwiri zimene amadusa. Yachitatu ndi imene amalowera pansi imene imachedwa kuti common goal. Okondedwa, mwina inu akukulowesani Satana pang'ono ku common goal. Ndinene mawu awo, ukayamba kutchuka mpamene Satana amayamba kukuwenderera kuti ulowe ku common goal. Kazikumveka? So tiyeni tipitilire kudzichepesa ndi kumvera chifuniro cha Mulungu. Mundilola mayi ndi abambo kuti mawa kapena madzulo tipitirize kuvundukula machapter ena a Grand Grimoire. Koma kwa lero mundilole ndisire pamenepa na nzanune kumene ndikuchokera ndi ku 33 degrees. Amen. Pamene mawa kumveka ena tikusankha chete ndi kumangokhala osalabadiranso za mawu ake amangokhala kumwamba. Zinsisi ndizi kuvumbulutsidwa kamano zisankho sitikuchita. Tikuganiza bwanji tateni tikwere pansi timuze mangokhala kumwamba njira zonse zimene tadutsa. Brother Twaibu akufotokoza bwino kwambiri. Tiyeni tilingalire chifukwa chipulumutso chathu chayandikira kuposa kale. Kuchokera kunoku ndine Gradel Grant.